Ministériu Edukasaun sei implementa atividade eskutisimu iha estrakurrikulár iha eskola sira hotu. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, tanba Ministériu Edukasaun sei halo akordu ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste atu fahe esperiénsia ba estudante sira, nune'e bele iha koñesimentu kona-ba atividade sosiál nian. Tuir Dulce de Jesus, atividade ne'e sei sai hanesan atividade estrakurrikulár ida ba eskola sira iha territóriu nasionál. Atividade primeiru, Jamboree Nasionál, ne'ebé mak sei envolve estudantes i profesores, diretores, ya, husi Ministériu Edukasaun. Entaun, ami kontente tebetebes, agradese tebetebes ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, ne'ebé maka fó tempu, oportunidade, hakarak fahe sira-nia esperiénsia, sira-nia matenek kona-ba atividade ne'e ho Ministériu Edukasaun. I ida-ne'e mós importante tebetebes, atu sai hanesan atividade ida, iha momentu ne'ebá, iha asina akordu ida entre Ministériu Edukasaun ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, atu nune'e bele ofisializa atividade eskutizmu ne'e iha eskola hotu-hotu iha Timor laran, liuliu, neste momentu sei konsentra ba eskola públiku sira, hanesan ha'u dehan tiha ona, atu sai hanesan atividade estrakurrikulár ida, atu nune'e reforsa liután estudante sira-nia kapasidade iha atividade sosiál sira-ne'e. Atividade Jamboree ne'e sei hala'o iha loron 28 fulan ne'e, ho durasaun tempu semana ida, no atividade ne'e sei hala'o uluk ba estudante 500, ne'ebé mak hili husi dirijente eskola sira. Ekipa kobertura, GMN.